picturean ma. Picturean po. Free lang, ma. Solo kayo, ma? Oh, solo ka, ma. Tapos siya din. Solo kayo, ma. Opo. 1, 2. Sa pa, ate. 1, 2. Sa pa po. 1, 2. Ma, ikaw naman, ma. Ma, ikaw naman. Tingnan mo, ma. Halika. Ganda po. Ikaw naman. 1, 2. Sa pa, ma. 1, 2. Sa pa, ma. 1, 2. Yan! Ganda. Oh, thank you, ma. Opo. Follow nyo po yan po. Thank you.